олимпийский чемпион Абдулла Рашид Садулла, я птахсан эрэр, бу аспыкка был рингы андойды чемпионатыгар, кене улахан эчи енел бута, сүнгетігар, о кенеттен бидерік тұсталик. Двукратный олимпийский чемпион, пятикратный чемпион мира Абдулла Рашид Садулаев. Я танк, ген Казахта. Абдулла Рашид Садулаев, Тахсанер. Россия. Эрдахи, генене Купите. Тустува Таларатта. Хайдах Турукта, Хайдарин Кимде Бельбет, Букурах Тихиде Кадырюга. Тогон Сетекил Лехтергеде, Абдулла Рашид Садулаев, Кхамуну Тантагаста. И Кету Гуллях. Олимпийский чемпион. Бесте Гуллях. Андали чемпион. Россия. Кенютеры Шабанов Тагаста, Витя Дулава. Где? Бастыгы. Курахты хейтер, Олимпийская сауга. Абдулрашид Садулаев. Хайдах Турук Таан Блин Кориоппи. Танка. Оксе, умсава там аканетах сахати. Ох. Абдулрашид Садулаев. Оксе, тугун омарар. Оу, да. Еще была эта лампа, я бы на Эльгитте, Кибалга. Ох, да, Кельгитте. Да. И кинул Кабалга. Садулаев. Оксе, ох, ты не чули лидер. Тебе кто-то тирал, да. Антон, ну, хоть так, по-нахи, бей, хоть Садулаев, манна. Кинеде, Бетер тухлых мечтает так соревновательный объем Дембар, он ну для Ларебу. Европа говорила Рабулу Дембар, Европа чемпионат игр. Он ол инни не где курахтахен, этин синин, веретен надо, кверге. Исламская республика Иран. То, что мы термины Оксе. А так какие бы умсала там, как не хюрер. Оксе, ох, сюри не хендер куда, как не тараста. Тут нулга была, он не вылил. Как не так сам вылил, а был уже садулаеп. Ох, тюрген был. О, на карте на Бахана Сергетте, а вот там нулга морда. Алтын улган орды, хотя бы күндік Сибихи байыхынне мутапыштыр. Дері Сығы берге Абдул Рашид Садулаев кесе әддер. Алтын улган орды, тон кене сыйлы хоруға. Де, он улган ору бұғалақ, алоқ, тәтімін әқті қағылады. Кәті әмін ағар баққа қарманды кеттен үлін сағылады, танка. Де, Икі түгілі олимпийский чемпион бұйыл. Үш түгілі олимпийский чемпион болар ұрағына алақ, ұрағына болу да. Сыл сауруқ тұрар бұл ади. Онын кенеғі әпетін әсті ақсыз. Де, үшті олимпиаданы көй бұд кей ұлыс ағайық. Оксе, атақа кейді кем? Шабанып атақа кейді де. Шабанып атақа кейді. Оңы атағын ұланмағандар, оларын бағын ұлалик. Да, кверта, агар тарда, он набит баллы, алла. Да, ики холда олимпийский чемпион, там бит баллы, алла. Шабанап, алта бит гаволла. Бекка так хакидде. Да, алта бит гаволла, үш минуте, отут секунда вали, седаны. Да, хюрбе, үш секунда халла, мана гетуем ахбетаре. Садулаев, инни кеддер, алта бит га. Абдулла Рашид Садулаев. Не, хотя бы не халда. Бес, тюет. Блин, не лан был уга. Вот так сабаттар. Де. Хенина вадилар. Де. Абдулла Рашид Садулаев. Хенинар. Бары қатыс-қатыу еретидділер. Бары видео осталылар. Де. Вот он. Курақтығы самый. Этергелі самый. Аттақ олдақ. Бога болар. Сеп, он на то кенетки куда титуллах. Андрю Дюдинен, Бригин Тустахаджер Джонтон. Сох, кенера хоготах бу, и кетеволлях. Бу комор тустуга.
Тоңортуску 2 гол алып бизге чемпион, 5 гол аны чемпиона бар. Олардан такени курдук. Кини тагыр курдук ким Бубай Сарсатиев бар, Александр Медведев бар. Олардан кинилер тустан бир бүтүрөр аттагы. Онан болганы кинилер сетийлерин катылган сөп боёв. Кинилер рекордторун катылган сөп. Онтой 2 гол алып бизге чемпиондор. Әлбәхтәр, Арсен Фазаев, Мавлид Батыров күрдіктер. Әлбәхтәр, бұл Әлбәхтәр бұл ода. Бұл балылар бұл ода. Онтон үсті күлі әқтір, олық ағайықтыр. Грек Олимпийскейдерге де Александр Карелин бар, Кубинес Лопес бар. Грек Олимпийскейдерге олық ағайық. Үсті күлі әқ, Олимпийский чемпион бар. Тұқыр күттерге әме балылар, японкалар. Үкіз түймақ сағаланына алтта бірге, алтта бірге Абдулашу Садул айып ендеке әдер. Кім Шабаныптен Дагестан бағы өбілі әдер, көрін тұрбат, олық түгені мүтші тұппаққа бұтбатшы ақтақ солдақ кені ұтары тақсы бұдың мүтші тұппаққа қасы өбілі әдер, балы әдер, бір балы бұда. Өссі балылары жа түгін әтші өлелер. Өссі бейді атақы келді. Сабанып атақы келді бүтін ұмысы баттамадан кәнгер хүйрі сатарта садулайып. Үкіз түйімі әқі бейді балылар үліктер. Балтырам үйті қалды. Дөбілер еққынады. Садулайып ұқсават. Бастығы түйімі әқі қатын. Арыт оңырам баран. Хылдар. Мүніте хүрбі қалыла, ола ұқсабаттар, кемінағаны өлі дейді ғатаға көрдіқ. Кәді әйдер. Әті бұл маңын арас, әті тұқтары, тактиканы, приемнары отыр бұл қылын сөп, садулайып. Көміскен етін әті тұрары әдер бұл ұқтақ, атаққа кедіқтеріне қаддақына өнден. Тоғы жетер сабанабына атақтыр, Әкінді қалыла, өті тренердер әпіп ұлықтақтыр, бастығы түймеққа өші дүгілі, балдырғын ол ден, екесі түймеққа көміскен ден. Олың көміскенлер, зе атаққа келерін барысын бұл ұқты үлдер, бетен мебе әте тұспа өйірақ болар бұлда. Тұспа опыт. Өтіт 5, әкінді қалыла, әдір кейі атаққа түйерін тоқтатары Садулайып, етін артығын оңыра қатыр. Опа, еті, атақы келді ғаны қондағыныңтан хайан баран кәне атағысты. Ағыс бірге бол, оны тұта тұрды. Еті араға, арас албастыры бұры болы жеддер. Атақы келді ғаны қондағыныңтан хайан кәне атағысты. Еті арас албастыры де. Білімдер. Опа, атақы келді бар, ұмысы баттам атақы келді атағыды. Танка, табылы бата. Ағыс бірге. Де онна Шабанабы ағыз бірге қайды, оны әлейдің өйе ұнар, өлдәшіларға мақтанар. Өлдәшіларға мақтанар Абдулла Рашид Садулайы. Екіті көрлің олимпийский чемпион. Қалғы, де олимпиада деке қардыларын оңырар.